posachedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula ana malomba atu ndi publicity secretary achipani chija cha DPP. Iwo watu anakonza maphunziro ndi mkumano wa mashadow MP ndi makhansala ku Eastern Region. Iwo watu afotokoza momveka bwino kunena kuti dziko ili waliwononga ndi Dr. Lazarus Chakwera, ndipo momwe aliwonongera atu afotokoza matsatane kuwauza ma MP amenewa komanso makhansalawa, ndipo afotokozaso tsatane wa mmene makhansala ndi ma MP amenewa ayeneratu akafotokozerere anthu awo m'madera mwawo, momwe Professor Arthur Peter Mutharika alikonzereso akabwera pa 16 September. Tatiyeni tiyamvere ana malomba momwe akufotokozerera pamene mtolankhani amawafunsa mafunso. Musayiwale panga like, comment komanso subscribe. Shadrack Namalomba amene muli mkulu ofalitsa nkhani chipani cha DPP komanso oyankhulira His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Timafuna tidziwe kuti kodi through your department ya ofalitsa nkhani mashadow MP amene komanso makhansala agwisa ntchito bwanji department imene kufalitsa mauthenga osiyanasiyana kumadera komwe akuchokera ndi maphunziro amene mwapasa tsiku la lero. Aizonga kwambiri kwa chafunso lanu limene likunikira kodino kutikira bwanji ntchito ndi shadow MPs komanso mashadow councillors wankhani yakuti tikawine komanso ngatife a department ya publicity yofalitsa mauthenga komanso yonenerera chipani komanso yokulitsa chipani tipanga bwanji. Choyambirira chimene wafotokozera chifukwa lero nali pasonkhano umenewo wa orientation awina kuma primary koma kutsogoloku kuli ntchito yayikulu ndiye ayenera kudziwa zinthu zakuti no tikachite kuti tikawine. Number 1 ndi kudziwa zinthu zokachita, komanso number 2 ndi kuti adziwe kuti kodino kumudziko anthu akufuna chani, chifukwa kumudzi kosiyanasiyana madera ena ali nzofunika zawo ali nzosowa zawo, zosowazo zimasiyanasiyana. Aliyense ayenera kudziwa zosowa zimenezo, komanso ayenera kudziwa iwowo mwini kuti pamene pamachepekera pa iwo ndi pa mtundu wanji, komanso candidate wawoyo mzawoyo ali pati. Zimenezo ayenera kudziwa. Chachikulu chakuti osakidwa patikhala ndi manifesto imeneyi yachipani ikangotuluka tikuyembekezeranso kunawonso imene ndafotokozera akapange manifesto yawo. Ifeyo ngati aku department imene tikhala tili nawo kufalitsa mauthenga, tikhala tikuyika mauthenga amene akufalitsa akapanga door to door, tikhala tikuwapangira mauthenga kuti no asamakavutike. Tikhalanso tikuwaphunzitsa kuyankhula kuti no kuyankhula kuti no anthu akachite chidwi ndipo adzikatengeka, ndipo zimene adzikafotokozerazo zikakhale zogwira mtima. Tikhalanso tikuwaphunzitsa anthu ngati atsogoleri ngati athu amene wawo, komanso kumapetopeto tikuwaphunzitsa kuti akhale anthu osaopa osamakayika osamadzichepetsa. Chifukwa iyi ili ngati nkhondo imene tikupita kuti nkhondo sumapita kuti ukafe, umapita kuti ukawine. Ndi waphunzitsazo tikhala tikulimbikitsana nkhaniza ngati zimenezi ndithu mwina mwachidule chabalemekeza. Ndiyeno potengera kuti tili mu nyengoji yomwe tikunena kuti tili mu digital world. Yes. Through department yanu anthu amene wawa mukuona kuti mwalangiza zotani kuti mwina aliyense mwina amangozuka ndikuyankhula zomwe angafune ngati akulanga pamapeto pake anthu amachitanga chomwe ayankhulacho mwina chikuyimira chipani kuti kodi ngati iniyo director of publicity kuti mwauza zotani kuti nkhani yokhuza mayankhulidwe kuti isamaoneke kuti zonse zichoka kumano position ya chipani ndiyotere ndi director ya tauza kuti pamafunika kukhala ndondomeko pali ngoja za chipani zakayendesoka chipani imati loyalty komanso discipline. Sikuti iwo angango zimene mafotokoza simungangodzuka ndikuyamba kufotokoza kuti chipani chikuti chipani kuti zamangasewa ati zapanga makuti zimakhala ndi dongosolo lake. Chofunika ndipeza ndipo tapereka manambala awo 9465 tipezeni ngati muli mokayikira tikufotokozerani position ya chipani, position ya president athu amenenso ndi presidential candidate tizikufotokozerani. Chachikulu osaopa media, osaopa kuyankhula kwa anthu. Anthu ena amangofuna mangodzibisa ngati amuli ndife aliyense tikumpanga encourage tsekuani Facebook
account ya TikTok tokalowa memo Twitter tokalowa kumeneka umafotokozera kapangiso magulu osiyana ku constituency mukakhale mmene muja WhatsApp mudzafotokozera anthu zimene mudzapange. Don't be afraid to face the media, to face scrutiny zimene tikuwafotokozera pamene. Chabwino maonu ndotani kwa osati chipani cha DPP kumaso amalawi onse pamene tikupita ku zisankho za 16 September 2025. Kuwina zisankho si kuti ndi responsibility kapena kuti udindo wa anthu ochepa okha ayi kapena iwo amene asankhidwa kuti akayimira MP, iwo amene asankhidwa akayimira councilor kapena makonstituency governor, ndi udindo aliyense. Ndiye timafuna tipemphe pano kuti membala wina aliyense wa DPP komanso ngakhale usali membala wa DPP koma ukumva kuwawa chifukwa cha boma limene achakwera aliwonongeramu kuti nonjala ndi imene ithumba la fetereza kumafika 130 chimanga kumafika 100,000 sopo imwemwe kumapeza ono kuti wafika no 1,000 chakuti oti magula 70 kwayi sugar kumafika pa 6,000 ukumva kuwawa iweyo. Dzuka nyamuka pita kwa fotokozera uthenga uli nawo kuti pamene profesa akubwera tikufuna kuti kuzunzika kumene kuvute umphawi umene ute ndi nyamuka tenga uthenga umene upite khomo ndi khomo ukafotokozera anthu asalakwitse kuti tikhalebe pa mavuto ndi ng'ona zimene zizo ng'onazi zizoyenera kuti zipite nditu zikalowe kumene zimachokerako kumadziko zikakhale konko zisatuke zobwera kumtunda ng'ona izo zamale Congress party zipite konko zibwerere. Ndiye nkufuna kuti tonse tidzuke ndi mafuna ndapempha achinyamata muli ndi mphamvu komanso ndinochenjera mmadziwa ma Facebook mmadziwa chani tentukani tentikathandizire akuluakulu kuti achitsikana azimayi tentukeni ino ndamene mmadziwa mavuto apafupi imene kumavuto setu unena pano pa dziko lino ngati pali gulu la anthu lavutika kwambiri ndinu azimayi tentituke tikathandizire mazimayi ena mwina mwake ena asokonekera ndi ndalama timene amapereka ndi ma 5,000 ena so mwina mafumu asokonekera ndi ma 50,000 ndiwo tikafikire kuti 50,000 izo mwina akupatsani chaka chino patha zaka 5 zoyeza kuti 10,000 chaka chaka kuti 10,000 ingapangekana 50,000 ingapangekana ndi mavuto amene kumana 50,000 ingakagula fetereza singakagule ngakagule chimanga tumba chimanga singakule tafotokozere kuti ndamayi zijani koma iniyo pasiku mene no ngakutale profesa atapita mutali kuti dziko lino likhale bwino. Ndeta tukwamemeza aliyense kumemeza malo aliyense akhale campaign manager apite akhale volunteer apite akathandizire pereka uthenga umene kufalitsa uthenga umene kuti profesa atapita mutali ndiye yankho lopezekeratu lakuti no 16 September dziko lino libweranso chimanga. Tatauza kwambiri onabo na Malomba zikozo.